Helo, Endaf dwi o Gaernarfon a dwi'n cynhyrchu music electronic. Gen I fi few toys rhwng fi yma, so di am gael go bach ar y challenge 10 munud. So gen I weld sydd eithia, awe. Na ni. Dwi just yn lyfio vinyl crackle, ia. Just sucker am y vinyl crackle. So, mae'n mynd ar bob dim gyda fi. A mwyaf budur ydy'r record y gorau. A mae hwnna yn fudur. Trwy'r can I gyd. A wedyn, y peth gyntaf bob tro, really, ydy drums, ia. So, awe, ni spin bach ar hwn. Iawn, drums yn iawn. Mae'r vinyl na jyst yn rili uchel ar fynyd, so dwi ddim dod o hwnna lawr dipyn bach. Na ni. Bassline, eto wedyn drums, wedyn bass, hynna di'r ffordd i wneud ti efo, os i'n wneud tune reit sort of dancy i'r clwb, really. So, na i jyst ffindio synth bach iddyn ni. Na ni. So. Ochr fi lawr fyd. Na ni. Ac mae'r hwn dal rili uchel gyda fi da. So, na i jyst dod hwn lawr. Na ni.
So, wneud hwnna just loop bach dwi angen. A ma' hwnna'n ffain. Oce. O, dwi bob tro'n nghofio hyn fyd. Mae'r drum machine ma just slightly efo'n bach o latency arno fo, so rai just dragio fo nôl. Ne fydd o'n confusing o ddweud. Na di. Bach o shaker. Pethau ti jyst methu wneud efo computer, ie. Mae'n swnio'n mwy naturiol wedyn. So ni'n gael hwn i fewn. A jyst darn bach ar fod yn ei angen, achos ni'n swnio mwy... Ti eisiau fo swnio'n naturiol, oes, ond ti eisiau fo swnio'n dyn hefyd, ia. So mae hyn yn just gael sŵn electronic na ddefo wrth just loopio fo. Wbeth tra'n gweithio mewn clwb. Reit, so... Can o Stella, swnio dda, blasu dda. Can't go wrong, really. Dwi'n bod sgynnu fi llawer o amser potsian efo fo, rili. Gwarad o hwnna. So ni just loopio hwnna eto. Bach o vocals. So, na ni loopio hwnna dde. A wedyn, ella gai chance bach i gael white noise fewn iddo fo. Oce.
Na ni, hwnna di. So, 10 munud diolch yn hir, ond mae'n rhywbeth yn hwnna, dwi'n meddwl. So, rhaid ni gael gwrando beth iddo fo, gweld sy'n beth ydi. Mae synth dda, gwneud eistedd, mae'n bach dda 80s-ish, mae'n cheesy, ond dda derbyniol, ie, ti'n fel. Dechrau off cawr mynd ymlaen, ond so, hynna ti isio, rili. O, mae'n rhywbeth dod iawn. Na ni. Dyw ddynas y sgricha, dyna. O'n i jyst chwarae efo octaves, os ti'n chwarae octave i lawr, neith o gymryd dwbl yr amser i chwarae. Mae jyst pethau bach fel la. Mae'n neis, mae'r drums da, di fan fan'na, ia. Roland TR8, so nath Roland, maen nhw nath wneud yr 808 ar 909, which ydy'n sy'n classic drum machines. A nath nhw basically ail-nid o, y ddau nhw mewn un box. So dwi'n groni iwsio hwn, mae'n really handy iwsio'n live. A hefyd, ti'n gallu just dod fyny fe pethau mor sydyn. Weithiau, bydd o gymryd i fi oriau i wneud track drums. Efo hwn, wel, joban 2 funud o ddi. So, na, mae'n handi. A mae'n swnio dda. Bach o piano, bit fancy, just. So, mae'n syml, ond fel yma music yn y clwb, really. Dwi'n licio, sy'n gwrando i music fi, dwi'n gwneud 2 peth hollol wahanol. Music really, wbeth sa'ch ti isio gwrando i pan ti'n tŷ, ben dy hun yn eistedd lawr. Ne hefyd, gynna'ch ti'r ochr arall, which ydi music ti isio dawnsio i mewn clubs, cos dwi'n DJ lot o stuff, so dwi isio gwneud pethau gyda'i chwarae allan hefyd, ia. Dim pethau nid just gyrru pobl i gysgu, tydw. Ond mae'n dibynnu pa mood i fewn. Heddiw, o'n i'n mood yma. Ond ti'n be? I feddwl, nath nhw'n ymwneud 10 munud, diolch yn bryd bad, dwi'n meddwl. A weithiau, dwi'n meddwl mae'n dda gael just cloc o fan chdi, gyda chdi 10 munud, chos swn i heb hwnna flaen fi, swn i eich just i wneud y drums mewn 10 munud, neu just i wneud bach. So mae'n neis gael just y pressure yna, just i gyda'i cicio chdi wneud o, ia. Na, mwyn sy'n dda. Dwi'n reit apus hwnna. Wel ie, mae'n rhywbeth yn eich neu gair ymlaen i fo na, wedyn gobeithio ddechrau fi, ond ie, job am 10 munud, yna'n bath dwi'n meddwl.